Hey, ¿qué se dice pues familia? Santos, bienvenidos a un nuevo video para el canal de YouTube. El día de hoy vamos a poner a prueba un experimento que han hecho mucho en Bogotá, que es poner unas latas en el ring de atrás para que suene más duro, sean Reaper o sean TC100. Sigan viendo pues y la re buena, espero les sirva de algo el videito. Hey, buena familia, vean, pues el primer paso es poner las 5 latas así, quitarles esta cosita. Sigan viendo pues, y vamos a hacer el primer paso. Ay, ay, ay. Hey, bueno familia, vean pues por acá yo lo pongo en cámara rápida para que ustedes vean todo el procedimiento, cómo lo hago yo. Y algo que tienen que tener en cuenta es que deben de poner mucho cuidado al no dicen al cortar, porque como es una lata es muy fácil de cortarlo a uno. Entonces ojo pues familia, y la re buena, espero les sirva de algo este experimento. Hey, bueno familia, vean pues les enseño cómo suenan las manzanas sin las latas para que vean pues a ver si funciona o no. Véalas, ay, ay, ay. Bueno, vamos a proceder a hacer el segundo paso, que es ponerle las laticas, a ver qué tal. Ay, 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 la re buena pues. Bueno, vamos a hacer el segundo paso, aplicar las latas para poner las chispas de la re buena. Hey, bueno familia, vean pues, algo muy importante es que a la hora de aplastarlos tienen que saberlos aplastar para que no les queden ni muy aplastados ni muy anchos y les pueda caer acá. Sigan viendo pues y la re buena, vamos a ver cómo suena eso y si funciona.
Hey, bueno familia, vean pues, ya terminamos de poner las laticas. Vamos a escuchar a ver qué tal, a ver si funciona. Y vamos a proceder a ir al poli a ensayar eso. Ay, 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 vamos a ver si se siente cómodo haciendo los trucos o no. Escuchen pues. Hey familia, vean pues, yo no sé ustedes, pero a mí sí me parece que suena más duro. Ay, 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 vamos a saber qué cómodo, a ver qué tan cómodo se siente, si no estorban nada. Y la re buena, sigan viendo pues. Ay, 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 vean pues, mami. Hey familia, vean pues, íbamos supuestamente al poli a ensayar la bicicleta y terminamos en Manantiales. Ay, mamá, sigan viendo pues el videito y espero les guste. Vine con dos amiguitos y también los estoy poniendo a probar la bicicleta para que digan a ver si se siente cómoda y eso no estorba para nada. La verdad, a mí no me ha estorbado nada y se siente cómodo. La re buena pues, y dejen su like.
Hey, bueno familia, hasta acá llega el videito del día de hoy. Espero les haya gustado. Vean que la lata sí suena un poquito más duro y no impiden para ningún truco ni nada. Ya saben pues que den en los comentarios qué tal les pareció este truquito, si está bueno o muy ficticio. La re buena, Dios los bendiga.